Коронавирус алхасны шинзен бурнашне самай улуштарча. Аслы зенде, ача зенде ытларах вогыча килдер дед. Двата стенах ушинже ларма шымылмар, выляста, чубаста гелет. Шакунзенче ача зен суранланы теслехсем, ешланны не баларда шедухтарзем. Степа пюрнине алык пахистерне, ютне датса ильне. Тюрех тухтардене ченне, хали волсывал забырать. Куэрнере сватмашан каларащи. Степа евер суранланна адязем кунда сахалмар. Гимнастика хадрезен жен юкне, пюрнизене шкаф еще хушине кистерне, писсе гайна. Шапла суранланна ше килде лараган адязем. Итларах чухне, ку аслы зем сухлазы жерме небе шығын нағыртнех. Суранезем иврах мар булинде, взе малашне гибурнышра самай пызык кылды кыдартма болдараще. Әлкілде ғымай бұғы тертернебе, әжәбі дәзім, еш құқса жүрезіме үрадаш, самай ұтма бұшылан әзім. Әзім жіне мүнде бұны тұқсандарма бұлдараш. Мүнде бұны сабыт саба, еншінде электрическая аппарациямды бұлдарад. Түсілігі қырын елзен, телевизор шіне тұқсандарма бұлдараш. Сабыт сабара вірейчей, плита жінде віреген шыв бұлма бұлдарад. Шабырланзен вара тавралығаты пчеме юрадашы. Ачазен вайғали врезе дырат. Она кирлебек узы гурма хынықтармалла. Шавы ғытыра палах асызен шумра болмалла. Гырба узала уйырма брентмелі. Келде ларын дапқырда пепкезенбе вайы уламалла. Пірлек негезен уламалла. Спорт хусканы везем думалла. Ялзенже ачазене бұқсай жерме тадай вардарах. Шурт тұрезенжен, велосипед шинжен үксей суранланы чеслексем шула иланақ болашы. Шабақта білдіргебе данаштарзан, күжал візен кезебе иге визе ғусағалара екен. Шургуне житнемай, тада тебір хұрушлықта дексе дұғат. Хватерді уже жүредезенжен, ажазем үксе шар ғурашы. Шабынбады қандықсем шинжен, адарлы чараксем нұртмалла. Республикаларым вали Алексей Зотиков.